إن في الجنة نهرا من لبن. الله لعلي وحسين وحسن. الله لعلي وحسين وحسن. الله إن في الجنة نهرا. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullah. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Wa ala ma nawa bihi salafun salih wa ala ma nawa bihi syaikhuna. Wa ila hadratin nabi wa alin nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina ghairil maghdubi alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadinil amin, wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wa waffiqna ila siratikal mustaqim. Wa'afina wa'fu anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-Azizil Alim, adada kulli harfin kataba wa yuktabu abadal abidin wa daharad dahirin. Radiyallahu anna wa ankum wa anil muslimina wal muslimat. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi fid daraini. Amin. Yang ke-10 daripada taat batin, yaitu zikrul maut, mengingati mati. Ini adalah yang terakhir, pahabisan. Nah, jadi zikrul maut ini, maingat mati, di dalam kitab ini adalah pembahasan terakhir daripada sifat kepujian. Artinya, orang nang mengingat lawan mati, orang itu dipuji oleh agama, dipuji oleh Allah, dipuji oleh Rasulullah. Nah, jadi kalau ini sifat kepujian, mengingat mati ini berarti baik. Nah, berarti mengingat mati ini bagus. Dan mengingat mati ini sangat penting lawan kita. Dan taat batin yang 10 perkara. Jadi zikrul maut, mengingat mati ini adalah gawian hati, ibadah hati yang terakhir di dalam kitab ini. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Kullu nafsin dzaiqatul maut." Artinya, tiap-tiap diri yang bernafas atau nang bernyawa itu akan merasai mati. Jadi setiap kita ini manusia kada kekal di dunia. Jadi kita di dunia ini, kehidupan kita ini sementara, kada kekal. Nang kekal itu Allah Subhanahu wa Ta'ala haja. Zatnya yang maha kekal. Nah, di dalam Al-Quran, "Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram." Kekal zat Tuhanmu, ya Muhammad, yang mempunyai, yang memiliki kebesaran dan kemuliaan. Nah, jadi satu-satunya yang kekal yaitu cuma zatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kita ini makhluknya, kita ini makhluknya, ciptaannya, kada kekal. Kita ini baawal. Nah, kita ini baawal baakhir. Kalau Allah itu kada baawal, kada baakhir. Arti kada baawal, Allah itu kadada nang maulah. Allah Ta'ala itu kadada nang mencipta. Allah Ta'ala itu adanya dengan sendirinya. Dan kadada akhirnya. Allah itu tidak bisa binasa, kada bisa mati. Nah, kita ini adalah orang atau makhluk sesuatu nang baharu. Kita ini baawal. Awal kita asalnya kadada. Imbah itu diadaakan. Imbah ada, baakhir. Nah, arti baakhir apa? Kita kada kekal. Nah, kita ini bisa mati. Nah, nang pertama, mengingat mati ini maingatakan lawan kita bahwa nang satu-satunya nang hidup cuma Allah. Nah, kita ini mati. Oleh karena itu, kita ini disuruh maingat-ingat lawan mati. Lalu apa nang kita lakuakan? Yaitu memperbanyak kita ini ta'jilut taubah. Memperbanyak bataubat kepada Allah. Banyak-banyak minta ampun lawan Allah atas segala macam-macam dosa, macam-macam kesalahan, maksiat nang kita lakuakan. Jadi minta ampun lawan Tuhan. Nah, dengan harapan kita ini, bilanya kita mati, mudah-mudahan dosa kita itu diampuni oleh Allah. Nah, itu. Teranglah kepada kita bahwa mati itu akan kita temui. Jadi mati ini adalah sesuatu hal nang pasti kita temui. Pabila kita, nah, kada tahu. Bila sampai ajalnya, kada kawa lagi kita handak baundur-undur. Nah, itu. Bila ajal kematian kita datang, kita kada kawa handak kaina-kaina. Nah, firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita itu kada kawa berjauh diri daripada kematian. Kalau ai misalnya kan kada handak mati misalnya, kada handak mati, bahindar dari kematian, itu kada kawa kita. Nah, ini disebutkan Allah dalam Al-Quran, "Ainama takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujim musyayyadah." Di mana kamu berada, jadi di mana aja kita berada nah, niscaya mati itu menemui kamu. Nah, jadi nang menemui kita, nang mendapati kita ini kematian. Nah, ini bukan kita. Amunnya kita mungkin kena-kena aja mungkin. Nah, tapi kematian ini datang lawan kita. Meskipun ada kamu itu di dalam benteng yang maha kuat. Jadi kada kawa mahalang-halangi nang ngarannya mati ini, kada kawa. Kalu ai misalnya handak bahindar lawan malaikat nang mancabut roh. Lalu kita umpama maulah suatu tempat misalnya kan, becor keliling, di bawah tanah pulang, becor supaya jangan mati. Nah, itu rugi, rugi, rugi baolah aja. Rugi baolah aja. Kalau pang misalnya, kalau kita baulah tempat, misalnya permanen, ya kah? Permanen becor misalnya, tatutup. Lalu malaikat misalnya kada kawa mendatangi. Nah, itu mustahil. Jadi nang ngaran kematian ini, walaupun berapa lapis dinding nang kokoh, malaikat Allah itu tetap datang. Nah, tatap kita dicabut roh kita itu. Walau kita berada di dalam benteng yang maha kuat. Dan apabila kita telah mati, tidak dapat lagi akan menambah amal. Nah, ini nang kita pikirakan nih. Bila kita sudah mati, kita kada kawa lagi handak manambah amal kebaikan. Handak baibadah kada kawa. Handak sembahyang kada kawa lagi. Handak menuntut ilmu kada kawa lagi. Handak ke majelis taklim kada kawa lagi. Amun sudah mati. Nah, oleh karena itu, mudah-mudahan kita ini senantiasa dibukakan hati oleh Allah, diistiqomahkan oleh Allah. Nah, mau duduk semacam ini bemajelis ilmu, mau duduk di majelis-majelis kebaikan. Kenapa? Menyukuri nikmat umur yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tampulu hidup. Nah, tampulu hidup. Kenapa? Karena bila kita sudah mati, kada kawa lagi menambah amal. Jadi mun handak babanyak-banyak amal soleh, amal kebaikan, tampulu lagi hidup. Tampulu lagi hidup. Amunnya sudah meninggal dunia, sudah mati, handak ke majelis taklim, handak nuntut ilmu nang kaya ini, tapi di rumah sudah betutup, sudah betutup kain innalillah, biar di higa masjid. Nah, ayo, biar di higa masjid, bilanya sudah batutup kain, kada kawa lagi. Nah, itu. Kada kawa lagi. Bangun ja, bukahan orang. Nah, itu. Bukahan orang. Kecuali ya bepander, aku kada jadi mati itu. Kada jadi mati itu kan. Kada jadi orang bukahan. Nah, jadi kita ini tampulu hidup kaya ini, nah. Nah, kaya ini nih nah, bertambah terus amal nih. Nah, bertambah terus amal kebaikan, bertambah terus pahala, bertambah terus nilai ibadah nang kita lakuakan. Selama kita duduk di masjid niat etikaf, dosa diampuni oleh Allah. Selama kita duduk di masjid, bulik kena dosa dihapus oleh Allah. Nah, ini tampulu hidup. Makanya sudah menyampaikan lawan ibu-ibu. Bila orang sudah meninggal dunia, bila orang sudah mati, kena ditampaiakan amal-amalnya ketika hidup, ditampaiakan Pahala ibadah inya nuntut ilmu, ya kah? Mengerjakan kebaikan, peribadatan, itu ditampaiakan kena. Nah, di situ inya hanyar sadar betapa untungnya. Nah, itu. Apabila waktu sudah mati. Nah, hanyar tahu balasannya. Hanyar tahu ganjarannya. Menambah amal. Lagi apa? Lagi tampulu hidup. Supaya amal kita ini, bila kita sudah mati, nah, ini mengalir, ini nang bagus amalnya, nang kawa kita pakai. Supaya amal ini mengalir tarus lawan kita, walau kita sudah mati, walau kita sudah dalam kubur. Tiga hal ini nang penting lawan kita. Mudahan kita kawa mausahaakan nang tiga ini. Jar Rasulullah, Rasulullah bersabda, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluh." Apabila mati anak Adam, bilanya mati manusia, inqata'a amaluh, maka putus amalnya. Artinya inya kada kawa lagi handak baamal. Nah, itu. Putus, kada kawa lagi. Handak baamal kada kawa. Handak manambah kada kawa jua. Illa min salasin. Nah, terkecuali ada tiga amal yang terus mengalir pahalanya bagi orang nang sudah meninggal dunia. Nah, jadi nang tiga ini kawa kita usahai tampulu lagi hidup ini. Masing-masing orang handak menggunakan, memanfaatakannya nang tiga ini. Yang pertama apa? Sadaqatin jariyah, yaitu sodakoh jariyah. Nah, ini sodakoh jariyah bagi orang-orang nang baharta, baduit, ada kelebihan harta, rezeki nang diberikan oleh Allah nang melebihi hajatnya, keperluannya. Nah, ini bagus banar dikirim ke akhirat. Baik itu duitnya dikirim ke akhirat, baik membantu gasan pembangunan masjid kah, baik manukarakan fasilitas di dalam masjid kah, atau misalnya membantu pembangunan langgar kah, atau membantu misalnya pembangunan-pembangunan madrasah, sekolahan, pesantren, dan tempat-tempat nang kebaikan, tempat ibadah. Nah, ini kesempatan peluang nang besar bagi apa? Bagi orang-orang nang ada kemampuan, ada baisi harta, banyak baisi duit. Nah, ditransfer, dikirim. Maka hartanya ini, duitnya nang dibariakannya, nang diinfakkannya, nang disodakohkannya, itu takirim ke akhirat jadi tabungannya. Nah, ini jadi amal jariah. Jadi amal jariahnya, walau inya sudah dalam kubur. Nah, untung banar ini. Untung. Maka jadi amal jariah lawan dinya. Ada ngarannya amal pensiun ngarannya. Nah, karena inya kada kawa baamal. Kada kawa baamal lagi. Cuma apa nang dibariakannya, apa nang disumbangkannya, nang disodakohakannya, selama itu tapakai, maka inya dapat tarus pahalanya. Nah, kaya ini nah di masjid nih umpama ada tabuat duit pian lah kalo, kipas angin, apalagi tuh AC, ya kalo. Nah, itu pakai tarus nih nah. Atau pian basodakoh baimpak di masjid nih. Nah, Jadi duitnya ini kan dipakai gasan apa? Bayar listrik, bayar PDAM. Itu duit sumbangan-sumbangan pian. Nah, itu seberataan mengalir terus pahalanya tuh. Mulai hidupnya ini nah sampai pian mati kena. Nah, jadi munnya ada tuh lah kada banyak sedikit ya kalau bersedekah jariah. Bersedekah jariah. Itu jadi tabungan kita kan. Nah, ini nah, ini kan asalnya langgar. Ini kan asalnya langgar. Asalnya langgar. Nah, mulai dibangun siapa nang asal muasal sini? Untung banar nih. Developernya ya kalau tanahnya dibariakan sidin gasan apa? Gasan langgar misalnya. Nah, untung banar nih. Untung banar ini. Jadi amal pensiun, sugih dalam kubur, ya kada? Nah, sugih dalam kubur. Imbah itu membangunnya pulang, membangun langgar sampai jadi masjid. Bah, kada kisah lagi pian. Ini jadi amal jariah pian barataan. Nah, jadi amal jariah pian barataan. Makanya fasilitas di masjid ini, munnya kawa-kawanya itu makin dinyamani, makin ganal pahalanya. Ya kalau ambal nih misalnya, ambal nih kan, ambal nih kan bermula pina karas ya kalau. Ada duitnya, tukarakan nang empuk. Nah, itu. Ya kada? Nah, jadi nyaman jua sembahyang kan. Sadang diganti ini. Ah, itu. Mah duitnya ada kan? Duit wakaf, duit sumbangan orang, impak orang, itu lebih cepat, lebih baik digunakan, lebih cepat mengalir. Jangan dikuhum. Nah, mudahan lakas hanyar hambalnya nah. Nah, bah. Lagi nih. Nah, iya kalau. Nah. Sekira duduk nyaman. Ya kalau. Nah. Kada duit kita jua. Duit masjid tuh lain duit panitia. Itu tuh. Nah, nah. Nah, itu nya sistemnya kalau duit wakaf, duit anu impak sumbangan di masjid nih, ya kah? Itu supaya lakas jadi amal. Nah, itu. Kada ambal aja pang. Iya, barang aja apa-apa kah jua kan. Ah, sakira hanyar barataan nah, ya Allah, nyaman. Sadang ya diganti nih. Dua kali nyambat sudah dulu nah, sadang diganti nih. Nah, tiga kali. Karena pahala paling ganal, pahala nang paling ganal tu menyamani urang. Nah, jadi fasilitas-fasilitas nang kaya ini dinyamani. Nah, alhamdulillah. Nah, itu sedekah jariah. Nang kedua, nang tarus mengalir amal pahalanya nih, Walau urang tu sudah meninggal dunia, yaitu ilmin yuntafa'u bih. Ilmu inya itu diambil manfaat oleh orang lain, bermanfaat bagi orang lain, berguna bagi orang lain. Nah, itu. Jadi kita ini munnya ada kebisaan-kebisaan, jangan engken lawan ilmu. Nah, kenapa? Karena itu jadi amal jariah lawan kita. Contoh misalnya melajari mengaji ja gin. Nah, malajari mengaji, mengaji Iqra kah, Al-Quran kah. Nah, itu asalnya inya kada pinandu mulai A sampai Ya. Mulai inya itu kada tahu A sampai Ya. Mulai inya kada bisa jadi bisa menyambat huruf. Makharijul huruf bisa inya. Anggap misalnya bedua aja gin dilajari, nah, bedua dilajari sukses, bisa inya bedua nih. Magin nah nang beratus-ratus ya kalau lah. Ini bedua aja gin. Bedua ini nah bisa dari Iqra melajari kita misalnya sampai Quran, sampai inya khatam, sampai inya betamat. Selesai, imbah itu kena ilmu Quran nang ada wadah inya ini kena dilajarakannya pulang. Dilajarakannya lawan anaknya, lawan keluarganya, lawan kakawanannya, lawan orang secara umum. Bedua nih ja gin. Mati gurunya ini tadi. Gurunya tadi mati. Bedua nih nah. Nang bedua ini maajar bededua Quran. Jadi seikung melajari muridnya belima. Nang bedua nih dapat sudah gurunya nih, nang bedua nih nah. Imbah itu melajari pulang nang murid nang bedua nih, seikung lima muridnya, seikung lima 10. Nang 10 ini nah nang dilajarinya ini bisa gurunya tadi dapat jua pulang. Jadi bersambung tarus tuh, bersambung, bersambung tarus, jariah mengalir tarus pahalanya. Asalnya bedua aja, ke atas, ke atasnya itu bertambah tarus tuh. Nah, untung banar itu. Nang asalnya orang kada bisa jadi bisa. Nang asalnya orang kada paham jadi paham. Nang orang asalnya kada mengerti jadi mengerti. Nah, sebab kita maulah orang mengerti, maulah orang paham, maulah orang bisa, itu jadi amal jariah. Nah, jadi amal jariah. Nang terakhir, au waladin sholihin yad'u lahu bil khair. Di lain riwayat, au waladin sholihin yad'u lah amla. Yaitu anak yang soleh yang mendoakan orang tuanya dengan kebaikan. Nah, ini mudah-mudahan ai kita diberi Allah Subhanahu wa Ta'ala zuriat keturunan nang soleh dan solehah. Nah, ini mudahan kita diberi anak nang soleh, bilanya babinian solehah, kada ngaran aja kada buai. Nah, kita arahkan, kita didik inya supaya jadi anak nang soleh. Nang kaya apa mendidik anak soleh solehah? Jangan jauh dari didikan ilmu agama. Jangan dibiarakan anak kita itu bodoh ilmu agama. Sekurang-kurangnya bisa mengaji. Nah, itu. Sekurang-kurangnya bisa mengaji. Karena bila inya mengaji, inya nih mengaji, sebab kita manyakolahakan inya, apalagi kita nang malajari inya. Wah, itu luar biasa sudah. Kada kawa dikisahakan lagi amal jariahnya. Jadi bilanya inya mengaji, dapat pahalanya kita. Bilanya membaca Quran dapat pahalanya kita. Bilanya inya sembahyang bebacaan dapat pahalanya kita. Anak nang soleh, anak nang soleh mendoakan lawan kita dengan nang kebaikan-kebaikan. Lain riwayat amla. Baisi anak nang soleh nang mendoakan lawan orang tuanya ataupun kada. Jadi anak nang soleh ini biarnya kada berdoa tetap sampai ke wadah orang tuanya. Maksudnya apa? Anak nang soleh ini bilanya inya apa ngarannya, berbuat kebaikan, berbuat nang kebaikan, menggawi ibadat, mama abahnya dapat pahalanya. Kenapa? Karena anaknya ini nya jadi soleh itu sebabnya mama abahnya. Nah, mari ai kita bersungguh-sungguh kita berusaha, ya kah, menjadiakan anak-anak kita ini diusaha ikhtiari, ya kalo, mudahan anak kita ini kawa jadi anak nang soleh, anak nang solehah, mendoakan. Coba kita baik kena bilanya kita sudah mati, kita sudah mati di masjid inya, di rumah, di mana inya sembahyang, "Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Wah, itu sugih banar kita tuh. Sugih kita dalam kubur. Ada bataha lagi? Balum lagi inya kena. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Ya Allah, ulun hadiahakan bacaan-bacaan ulun ni gasan mama abah ulun. Bah, sugih ini. Siapa nang kawa melakuakan ini? Inilah anak-anak nang maingat lawan orang tuanya, nang bakti lawan orang tuanya, anak-anak nang soleh, anak-anak nang solehah. Nah, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini dulu nang bisa kita baca. Jadi tiga macam itu tadi, mudahan ai kita kawa mausahai nang tiga macam itu hadis Nabi, supaya kita ini, ya kah, meninggal dunia mudah-mudahan dalam keadaan beriman, husnul khatimah. Nah, mudahan jua kita mati kita kena, ya kalo, ada amal-amal jariah lawan kita. Gasan apa ngarannya, amal nang tarus mengalir lawan kita, pahalanya tarus mengalir. Nah, berarti kita di dunia ini apa, munnya ada harta, ada kelebihan harta, Bu ai, jangan sayang. Nah, jangan sayang, jangan dipalarakan bahasa kita. Itu gasan tabungan kita sebenarnya. Kalau memandang secara zahirnya, memang bakurang. Memang bakurang. Balum lagi balasannya di dunia ini kadada. Tapi balasannya kena di akhirat. Jadi amal jariah lawan kita berataan. Nah, jamaah dirahmati Allah, mudahan kita berataan selamat dunia akhirat, beberkat dunia akhirat. Mudahan kita seberataan hidup beriman, bertakwa kepada Allah. Mudahan kita mati husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab, dapat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ulun minta halal, minta ridha dunia akhirat. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil warzuqna fahman istiqaman innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma tawaffana fi ibadatik. Allahumma tawaffana fi ibadatik. Allahumma tawaffana fi ibadatik wa jihadin fi sabilik. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana. ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.